Moroto mogolo ga ke go tame ke tamiše le batheeletši bao ba theetšago radio ya ga borena ya Sekhukhune go thoma ka magoši a borena go latela ka baruti ba porofeta babuši ba mekgatlo ka go fapana go ya ka kgati bana ba kgoši ke a letamiša mafarahlahleng moroko mogolo o re madume šiao a go tšwa go mmaswi phahla banna madume a matšhweu a go hloka sekutu moroka o re thobela ka moka moroto mogolo ga ke go tame mogala ba gešo molaodi driver rena ka fao ge o ka sa gatagate goba ba se kgotla-kgotle re tla palela ko go ka bolela a ke amogele baeng ba gešo šiba le bona ke ba dumediše re be re ba amogele ge ba kgonne go ka fihla go a bontšha gore modimo wa lerato wa lethabo o a bolela le medimo wa borena o amogetše gore batho ba ba modimo ba fihle le bona ba tle ba kgotše thušo go swana le ba bangwe jwale ditwa ke leeto ka lebaka la gore batho ba bangwe ba ba beetše mapheko a gore ba šitwe ke leeto la bophelo ba bona so re a leboga ge modimo a kgonne go ba lota go tloga kua ga bo bona go fihla fa morota ka laboraro ke iša bathonokeng go ya go hlapa go tloša mathata dintwa tša ka gae ditlaišago tša ka gae maswiswi a ka gae ke iša bathonokeng go ya go ba phethela bao ba nyakanago le mokgwa wa gore dimpho tša bona di fihle go bona ka gore go na le batho ba bangwe dimpho tša bona di stakile ga di kgone go ka fihla go bona bjale ke le moroka ke bone gore ke swanetše gore ke no ba thuša ba kgone go thušagala and then ba ba neng dikoloi ba ka tla le dikoloi ge re ntše re phetha re tlo no ba berekela koloi tša bona and then ba e leng gore morota ba tla be ba etswa kgole ke kgopela gore ba founele ka molagae ofising ya rena then ba kgone go ba lokišetša mo tabeng ya marobalo re šetše re na le di-taxi tše pedi tše di šetšeng di tletše tša batho ba ba yang nokeng letšatši re šaletše ke la go sasa fela ge e le gore wa ya go na le difounu mo pageng ya rena mo ka founang goba batho ba ba hlokang go ya ba senago le di-Facebook ba seng gona on social media ba ka berekiša nomoro ye o tla ba biletšang yona e sekgale ntate morota gore ba kgone go tseba gore ba fihle lebaka le legolo ke gore batho ba ga borena ba swanetše ba tsebe bohlokwa ba go hlapa bohlokwa ba sefuthu sa noka le bohlokwa ba sefuthu se se bang gona ka gae sefuthu sa noka a se swane le sa ka gae ka lebaka la gore re se dira ka maswika a dithaba tša go fapana ya maswika o ka no re go wa lebeletše so wa tšea gore a swana kganthe ga go jwalo go na le thaba tše dingwe medimo wa borena e phetše fao ba be ba lwa dintwa ba be ba le fao ba be ba bang ba ba fenyi ba ntše ba le fao so go na le ditaelo tše e leng gore re a laelelwa gore tsamaya kae le kae o ye go tšea taelo e so o tlo tsentšhe batho nthwelang sefuthu ka maswika ao le ditaelo di gona tše re di kgopetšeng tše e leng gore di tšwelela kgole di tlo thuša batho gone batho ba bangwe ba ile ba tla le ka mola gae ba phetha lo tša bona ga dinape di lokologa go ne le ba bangwe ba e leng gore ba tšwa mo gongwe dikerekeng goba dingakeng lo tša bona ga di lokologe ga ba tla ba iteke ka lebaka la gore motho ke go ema-ema go nyaka gore bophelo ba gage boloke bo be gabotse so batho ba tlo tlang kua ke tlo ba riela le santa e neng le taelo ka gare mabapi le tabeng ya batho ba ba tshwenyang ke digateledi ka gae bana go kry-a ba sa robale bothata ba gore o kry-e go latlhelwa dilo ka godimo ga dintlo then taelo eo e tlile go ba thuša re ge ba fihla gae ba kgone go foka and then ba kgone go ba le boroko ke a bušeletša ba le batlang ka dikoloi le bona re tlo kgona go ka ba berekela tšona and then ba le e leng gore ba tla fela ba go nyaka mmereko ba ne taelo tša bona thoko ba go nyaka ba tlo ba le sefuthu sa gona thoko ba go tshwenya ke dithokolosi mathata a mantši ba ne ditaelo tša gona thoko ba e leng gore ba kgopela thari ba ba bofile ba tlo ba le ditaelo tša gona thoko kore re tlo ya ka gore mathata motho ke a mohutamang ra tseba gore re mo iša taelong tše dife re tlo ba le difuthu tša go fapana ge motho a fihla a tsebe gore yena o eme kae ka lebaka la gore
mathata a batho ga a swane le ditaelo tša go bereka batho a di swane. So go na le ditaelo tše dintše e leng gore di hwetšagala kgole. Re bile le challenge nngwe mola Facebook ka kwa ausi o mongwe wa borena re Maramoroka wireless a re direle taelo ya noka mahala. Ga ke gane go direla batho ditaelo mahala moruta. A ke lemoše batho gore dilo tše dintšhi tša naga ge di le gare di ya godimo go swana le dipetrol le di diesel, le rena jwale ka mangaka a setšo di a re affecta ka lebaka la gore ditaelo ga re di tšee nageng tša borena. Ditaelo di lata kgole mo e leng gore go tlhokagala gore o tšhele makhura gore o ye kowe. Batho ba ba yang go epa hlare tšeo kowe ba swanetše ba je. Batho ba ba yang kowe ba swanetše gore morota ge ba fihla kowe ke re ke re ya dinaga tša magoši ya ga borena ga a dumele o no tsena nageng ya gage o epa. Re ya mošate re ya lefa ba go fa lengwalo la gore tsamaya o ye go epa dihlare. Ya batho ba swanetše ba tsebe gore mengwaga e tlang kua pele dilo tše dintšhi tša mahala di tlo fela ka lebaka la gore seemo se fetogile se sa swana le kgale. So ge o tlo epa ka mo Janfest santse o tsenele mošate, then mošate ba tlo go botšiša gore o tlo o dirang gore ke tlo epa dihlare, then ba tlo go botša gore ge o epa mo nageng ya rena re nyaka boka, then o patela tšhelete ewe, wa patela ba le leng gore ba ile go epa ba bangwe, wa patela di-diesel tšewe, wa patela babereki ba ba ileng ko go reila gore dialo tše ka moka le dijo ka moka ge ba boa dihlare tšela di sa nyaka go berekiwa. A di notla di fedile ba le ba tšwa go epa a di fihla mo di nyaka go berekiwa o sa patela batho ba bang gape ba go bereka dihlare. Ka lebaka la gore sehlare motho o ne o tseba ge a ka re mphe sehlare ke hlape, ene ka gare ga sehlare se se tee morota go tsena hlare tše ntšhi tša go fapana gore re kgone go lwantšhana le mathata a e leng gore a mmeleng ya batho. Go jwale re ka se re motho re tseba gore ke modudu wa mo ga borena o tshwenya ke mokgwa wa gore motho o bošigo ga robetše o tshwenya ke segateledi o sepetse ngaka tše ntšhi a se tloge ra no gapeletša go phethela ditaelo ka tšona ditaelo tše tša ka mo ga borena re swantše re tšhentšhe letsogo re ye go nyaka ditaelo tše dintše di ka go thušang. Ge re ka lebelela kua moragong bagalabe ba gale be ba re ge ba re ke dingaka be ba sepela ba epa dihlare ene ba sepela kgole la kgausu ba epa dihlare. So bongaka ba gale le ba gone jwale ga boswane ka lebaka la re gone jwale re ne malwetši ya mantšhi a go feta a la gale, and then mo e leng gore go ba bua baswa ka bontšhi, and then mo e leng gore re šetše re aparela ke leru la gore batho ba hlokofala ka bontšhi. So re swanetše re gapeletše gore dilo ka moka go di dira o di dire ka pela, and ntongwe le ngwe ye o e direlang ka pela go ra gore e tlo go nyaka gore o ntšhe setseka ka poetleng gore nte o e kgone go phethagala. Go swana le dinaga tša go swana bo Burgersfort, dinaga tša go swana le bo Bush, dinaga tša go swana le bo Venda bo Giyane. Ke na le banna ba e leng gore ka kuthukwela ba epa dihlare mme re kwa bona ke dingaka tša go epa dihlare. Kgono ba fa mathosane ba ye go epa dihlare ka tseba gore ka Labobedi goba ka Labone ke ntšha lori ko gae e sepelang le dibaki tsa mae collector dihlare. Last week sa botša ntate Malefo ke re ngwaga go feta dihlare tše re di rekileng tšhelete gona ge re bala morota e feta over 500,000 ya go reka dihlare fela. So dihlare di a rekwa, ya dihlare di a rekwa, ene batho ba epang dihlare ba ne basadi ba ne bana ke mmereko wa bona go go epa dihlare, ene ke riski go namela thaba o ya go epa dihlare o feta ka gare ga dinoga o boa o kukile lesaka o etla le lona mo gore moremi ga a fihla re ke nyaka fera ka mo re ke re e tletše 20 a ke no re mo gongwe e tletše 50 kg, and then ba re moremi 50 kg šiona go sa ne ntwa mahala morota. Ke no ba ngaka moremi o e leng gore o kwela setšhaba bohloko o ne malapa a sokolang, then ke gapeletša gore malapa o santše a kry-e thušo fela ge dipetrole di namelela ka tsela ye di namelela mola megolo ya batho e sa namelele. Le nna ke le ngaka moremi go tlo ba kua pele mo e leng gore ntho e le nna e feleletša e le gore yang affect, and then ke palela ke go tla go thuša batho. So fela ka ge ke tipuditše gore nna ke nyaka go thuša setšhaba sa gešo se fole
setšhaba sa gešo se agege go ne malapa ao e leng gore ke tlo no fela ke katana gore ba loke fela dilo ka moka nka se kgone go no diria magala go ne le tše dingwe motho kgolela kgausi mo a leng o swantse a kwešiše gore monna wa ga Moremi yes o tlile wa re thuša le rena ga re mo thušeng ka gore go noka ya laboraro batho ba patela 600 e bala ditlhare tše e leng tša gago noši e bala transport ya gago e bala gore wa go phethišwa e bala gore re ya go riela taelo go gaša ka gae ditaelo tše o tlo di berekiša go bua gore na re tlo go lebelela ge e le gore go sa ne engwe e šaletše morago ga re tlo go lefiša tšhelete nngwe re tlo ya go nyakela tše ding ditaelo tše di ka go thušang godimo ga yona ela e leng gore o intšhitše be le ya noka so that's why re re ditaelo tše ke tša o mongwe le o mongwe wa tetlelang ka gore mathata a rena ga a swane o mongwe wa tla o lwa le mosadi o mongwe wa tla ba marakile mmerekong o mongwe wa tla morota o hlagela ke dikotsi o mongwe wa tla o ba swere molato a o swaretšeng o ne o bona gore a se wa selo motho o ne o ba bekile ke go tsena ka gare ga ditoronko a tsena etšwe so le gona le seswi la mokhutong no makala phoso nngwe le nngwe ye o e dirang o tsena ka gara toronko so go botlhokwa gore motho a tephethele ditaelo a ditšhireletše magagešo ke a leboga tate mo tanko ba fe difounu ba le banyakang go tla go ya nokeng ya laboraro no ka re tlo ba re phethiša ka Apple Cross nokeng ya ga borena ya Lepelle ke mo e leng gore tlo ba re le gona batho ba botšišitše gore tlo ya kae ge go ne le batho ba apele ba banyakang go phetha batho ba ga Masemola ba kgausi le mola nokeng bona ga ba tlo patela 600 ka lebaka la gore ga ba tlo namela ba tlo ba fokoletša sa bona ba tlo no ba patediša tšhelete ye ile kanang 400 ya go ba rekela ditlhare tšeo di tla beng di nyakega fela re patela ka lebaka la gore go tloga ga Moremi go na le di-taxi tše e leng gore di a patelwa gore di kgone go rwala go tloga ga Moremi go go fihla ka Apple Cross go ba di go bušetša morago so ditaelo tša rena ro thoma di pheta ka 10 o'clock ya Frugu kgopelo ya ka ke gore motho o mongwe le o mongwe o e leng gore o tlo ba etla ga te tseba gore o nwa dipilisi tše di rileng goba ba bangwe ba berekiša spray sa asthma ke kgopela gore o mongwe le o mongwe a tle le treatment ya gage ene ke kgopela gore o e leng gore o ne le malwetši ya e leng gore o phela ka dipilisi goba se sengwe ka fihla re tlo ba le mogala bo e leng gore o tlo kopantšha le ena and then a mmotše gore nna ke a ba jwa bolwetši ba ka keng lebaka ke gore motho o kgona go ba le mathatane asthma o khwetše ile gore ka mola gare ga sefuthu re ka se motsentšhe re na le taelo re tlo ba rielang yona thoko ntle le sefuthu ya gore ba e phethe gore ba kgone go thušega ba swane le ba bang ka gore re ka se go gapeletše go tsena ka gare ga sefuthu thibana a raela kua go ya go bolaya re etše kua go ya go phediša so nto botlhokwa ke ge motho a ka ipolela gore nna ke le Moremi mathata ka kia so ke kgopela gore ge le mphethela le tsebe gore ke gahlana le mathata maso ye nngwe gape ke gore ge re le ka gare ga sefuthu ge e le gore motho wa tekwa gore bjale ke right sefuthu se se a fiša o kgona go bolela wa tšwa gabotse fela and then wa fola ge o nyako boela o tla boela gape so batho ba seke ba tšhaba go bolela ge e le gore ba swa ka gare ga sefuthu ka re a tseba gore sefuthu se a fiša ba bangwe ba kgone go se kgotlelela ba bangwe ga ba kgone go se kgotlelela ke a lebogang tate Morota o ka ba fa difounu mo ba ka kry-amba dinomoro ba leletšang tate Malefo nomorong ya 072-133-6761 072-133-6761 goba mma Moremi nomorong ya 071-398-1508 071-398-1508 ke dinomoro tše e leng gore nete gona di ka berekišwa modiro ole wa Sontaga Moroka o sa le gona o di 24 ya ka Sontaga ke a go leboga ntate Morota ka Sontaga ke na le kopano ya mangaka a gešo ke le ngaka Moremi ke tikemišeditše go šerela mangaka a ga borena mo ke neng le tsebe gona ka lebaka la gore go ne bana ba bang ga ba tsebe selo tabeng ya go swana le gore go latwa badimo dikalafi tše dingwe tše di rileng ke nyaka go fediša taba ye ya gore re le mangaka re bolelane gampe re le mangaka re gegeane
a se nto botse ebile a e tlhole leago ene ke nto nngwe ya gore e re segiša ka batho gone bana ba bangwe ba thwasitše mo ba thwasitšeng gona ngaka tša bona a senke di ba le balwetši molwetši e be e le lethwasane a nnoši ka nako nngwe be go no tla ba gabo ba fela ba phekola tše dintša dilo ga ba di dira a ke so le ngaka ke kwešiša seemo sa gore re le batho re ka se lekane bana bešo ba e leng gore ba thwasitše ga ba tsebe ga ba mpatamele ke ba bontšhe gore bana ba ka mo re bereka so ge re lata motho re dira so and then ge ba fetša tsebo ye ke ba fang a ke re gore ba kgaogane le ngaka tša bona ene ge e le gore o thwasitše o itla kua gae o founele ngaka gago ke bolele le yona ke tlo no go fa thuto ye e leng gore a wa kgona go ka ikhwetša ka gare ga thwaso gobane moruta a se gantši mangaka a mantši ba e ba le mathwasane ba feleletša e le gore tše dintša dilo ba di kgona o ka no ba le balwetši ba e leng gore mo gongwe ba no tla ba hlapa ba nyaka tša mahlatse ba tsamaye so a senke wa ba le molwetši o e leng gore o swanetše go latiwa a ye go epollwa ka marapo a ye go bolokelwa mo go swanetšeng gona so ke tlo ba ke ruta bana ka tšeo so ke tlo sepela ke di dira dilo tše gore bana ba gešo ba kwešiše bongaka ene ba kwešiše gore ngaka ge e se ya go ruta go lata motho a se gore e go tswaletše ke lebaka la gore le yena a senke a e ba le molwetši owe so le mangaka gešo ge e le gore ba gona ba ba gorogileng ba ile ba apallwa ke go ka ba le tsebo yeo ba ka batamela ke nyaka mangaka re ratana ke nyaka mangaka gešo re ba le kwešišano ke nyaka re lokišeng bongaka ka kakaretšo le nna go tla ba le mo e leng gore tše dintša dilo mangaka gešo ke tlo re ge ke sepela ke ntše ke ruta ba bang le nna ba tla nthuta tše dingwe nka se tsebe dilo ka moka ke le ngaka Moremi so nna ke a ithaopa go bana ba ba dutšeng magaeng dintompa tša bona di tswaletšeng bana ba modimo ba llang lebaka ke gore ntate Moruta ge go ka tla molwetši ka ga gago a re nna bothata ba ka ke gore ke nyaka go lata medimo a ka tlela mo gore ka gae go ketima thokolosi go ba leswiswi go ba realwa go ba go dira nto ke e tletšeng mo ko re lata badimo ge o sa tsebe o tlo mmotša eng e tlo ba ela ya gore ke go rome gore tsa monyaka lefela o tlo bua le a go nto o tlo bua le yona ene e tlo ba ela gore nna ga botse ngaka ka ya nthuta selo ka lebaka la goreng ngaka le yona a senke e ba le balwetši ba mokhutong mo gongwe le yena mo a thwasitšeng a senke ba ba ruta ka taba yeo so mangaka a re gahlaneng re tlogeleng go gegeana go lwa ka di-social media a se bohlale ko go tlatlawetša balwetši balwetši ba sebe gore ga botse ba thietšeng gobane gone jwa lento ke e lemogang ye kgolo ke gore re na le bothata ba mathomo ba gore bana ba bantši a ba tsebe selo re na le bothata ba bobedi ba gore dithwaso di a fapana re na le bothata ba boraro ba gore le dikalafi di a fapana re na le bothata ba gore ge ngwana a sa bereke o re ngaka e ntswaletše ene ge ngaka ye ba e solang ngwana ga ga ka gahlana le ngaka ye nngwe e no tiišeletša poleloela ya gore motho wa modimo o tswaletše a gone ngaka ye e ka bang le maatla a gore e ka ya go tswalela badimo ba gabo lethwasane medimo ya bolethwasane a se ya gabo ngaka medimo ya bolethwasane a se bana mo e leng gore ba ka dumela gono ba tle ba tswalle ko wena nto kgolo ke gore re le batho a re sepediše dilo gabotse maloba be ke sa kgala ye nngwe ke re ngwana ba mo tšere thwasong ngwana ga ya thwasong re a molaelela ra tseba ro ga Moremi ga le ga Moremi re ba le diphapano le ba ga Moremi a re sa boela ga Moremi re tšea ngwana la re mo iša dingakeng tše 4 a etswa ka gare ga lapa la ga Moremi a seng ka gata ga gago ge re lwele le ngaka tšea ngwana le mmušetše gae le kgopele ngaka ya mo phasetše medimo e buele gae le o loga leano le le gae so nna ke le ngaka Moremi ke nyaka go lokiša taba ye le go hlola kwano
ene ke nyaka gore ge ke ruta bana mangaka a bona a tsebe gore ke ba ruta eng fela yeo ke ba rutileng dene ge ba fetša ba boele mangakeng a bona ba bine ba tšwele pele ka tše ba tšwelang pele ka tšona a ke ba tliše gae go tla go tšhentšha mepandi ya bona mesoko ya bona ke ba tliša gae gore ke tle ke ba rute ye ba sa itsebeng ke tlogile ke nyaka bana ba e leng gore ba tseba dihlare malwetši ka go fapana mo e leng gore ke a tseba gore ge ke beile letšatši le ke re bolela ka bolwetši bwa monagano go tlo ba go ne le bana ba e leng gore ba tlo re hlalosetša ka bolwetši ba monagano a ke bolele ka ye ya mokibelo ya sontaga re tla be re na le doctor ya sekgowa e re hlalosetša ka malwetši ya sekgowa re o bolela ka asthma malwetši ya diswikiri and then le rena re tsebe gore malwetši ya re a treata jwang cause ntho nna ke e bonang e hlolang tlhakatlhakano ke gore ba sekgowa ba tsebe gore rena malwetši ya re a treata jwang ene a ba tsebe gore malwetši ya rena re a bereka jwang rena go swana le bolwetši ba asthma ntate morota a re treate motho e šetše mo a thekile ya ge e šetše mo a thekile a gone ntho re ka e dirang gore a re santše re nyake ba thušo ya pele re treata patient before e ka tla ya mo a theka mmereko wa rena ke go ntšha bolwetši pele bo fihla go motho so ge bo ka fihla go motho go swana le malwetši ya ona ke a bolelang a di-asthma wa kry-a motho a le mola e mo fihletše asthma yeo le ngaka setšo e segale o tšea ntwela wa mo retša nambile wa mo gobatša mola e le gore bjale ka ngaka setšo re treata bolwetši bo pele bo ka swara motho ke mmereko wa rena that's why re re motho go bohlokwa gore a itlhole pele bolwetši bo ka fihla go yena so ke a leboga morota ke nana gore ke tlhalositše nako a e gona bo mmashiba ba gona mo re ka mo jan fese magagešo ba seke ba re bona ka dijesi tše kotokoto go a tonya lekgono go a tonya morota go sele gabedi ke ba gamang bagešo letageng o tsena wa bolela gore nna ke nna mangwe ga letageng taba tša rena šidi wa fegologa jwale ka tšona moroka šo o hlwaile tsebe mamma sebaka ke sa gago nna ke nna ga letageng ke nna mogobe letageng ke na le bana ba ka babedi re tšwa re le ka lolo mare re agile fes re agile tshetlwaneng ke a bajwa ke ba ke letheka ene le a ntshokodiša a ke kgone go sepela distance a ke kgone go dira selo ke ise ke dipapsmane ba nagana gore maybe go gongwe nkabe ke swere ke cancer a e gona gore ga kere ke a sepela a gore ke sepele nako e telele a gore ke eme sebaka se se telele le motse kwa gae go kitima dikatse tše dingwe tša mehlopo tše e le gore le nna a re di tsebe le magotlo a mangiša o ka re ba tšholotše ka terene kore ke dimpša tše nnyane mare ga o bone pomma go tsona bošego ke dilo di fofa mo mabotong bošego nonyana nna ke tsebe sepela bošego a ke tsebe le bana le fofa bošego mare kwa go nna a fofa bošego a namela mo godimo a leboto a ke tsebe bothata bja ntshekeng bana ba ka ba hwetše mebereko ngwana ke se o phasitše form 5 o swere certificate mare mbereko wa o berekago a se nka bega o be a o bereka o fore ka gore ke na le ngwana o nyaka maso ga anye letswele le dipampers a gona taba du ka mokana ga tsona di tswaledi sa re dula ka gare ga mokhuku 2015 le gone le sa re ka gare ga mokhuku di ka mokana ga tsona di fofasa a re tsere bothata bja ntsekeng le lefu la ka šele ga le bone ke bona ka lefu ka le teng lona le fore ya bosehla ke tšona tšeo lokologa mama o thomene go se bone ke thome morango wa go feta go riagetšeng lefu le fulo ya gannyana ga botse ke na le bolwetši bja sukiri okay ke na le bolwetši bja sukiri ga ke ya tleliniki ba nthele ba re sukiri e kitimetše ka fa mahlong okay a re bolele ka taba ya letheka le o bontšhang ga botse gore le a baba le baba ka mokgwa mohutamang mo fasa mokhubu mo kore ka kere ke nama letu le la right o ka re go na le ntlo e ntlhabago mo fasa mokhubu gore ka nako le ya baba go kgone le go tsoga go le affecta letule be ke tša go feta bo ka re ke wele letule ka mo serupeng mo o ka re go
go na le madi mare go sena madi maoto a ka kwa fase a fiša o ka re ba tlhaba ka dinalete o hwetše mo fase ga menwana mo a ruru ke re buišingwane ke re na maoto a ka ga a ruruga ka re ga ke kgone go bona a ra wa mmamma maoto a go mo fase ga menwana a rurugile ke lona leo le nna ke tswa ngakeng ke thasišitše 2017 o ile wa thaswa ke ile ka thasa Randfontein gore ke di 2017 ka di 28 tša April a ke kgone go tseba gore ka re ga ka tloga ke laetse ka gae ga ka tšea lefata gore go ngwa badimo ba ntšhetše ka morago ke mo ke sa tsebego ntompa ya gago o e diretše kae ntompa ke gorogetše ka gae ka geno ka gešo ka baka la gore kwa ke dutse go ntse ke mekhukhwane fa mekhukhwane mebedi ntompa inyaka kilelo ka kwa gae ke gona mo e le gore ka re agile ke mo ntompa ka ile go ka ntse jwale mamma o sepetše ee o šile ga ke tse gore ke tlo ba ke rerešageng ka re mmereko wa gago morago ee ee ke išile ntompa ka gae yo yona ebile ke nyako bolela nnete ke išile ka gae ka baka la gore kwa ke le go ntshe a gona madulo mo nka beyago ditlhare o bo le motho e leng gore o thuša batho kore mo ngwage go ka fotla batho ba babedi jwale gone jwale ga o dutse ka mo le go ka ntshe batho ba la ba babedi ba thuša ke mang ba no tla gona kwa go nna kwa ke le go ntshe wa re jwang ka fo tšea tše e le gore a di nyake kilelo e kgolo ba go swana le ba go hlapa ka kgona go ba hlapiša jwale ka re ga o bone gone jwale o di bereka ke yena ngwane ke di ngwadile maina okay a re tšwele pele mohlomong ka se sengwe seo ka bangwe se lebetse ka geno gore ka kwa ga bolena gore le tshwenya ke eng gape ye nngwe ka kwa gae gona ga re tlotloga ka kwa gae e be re sa kwana ga botse ae ka mo ga gago ka mo o ra mo ke dula go Ee. ntse ke tshwenya ke tsona dilo tše di ketimago bošego ke tsona tše di kitimang bošego ketima bošego o bontšhitše ka bana ba gago gore ga bana bophelo go na le mongwe wa bana ba gago yeo e leng gore nnete gona o tlogelang le mosadi o rile gore yegang ka yena ga a hwetse mmereko ee ga a swantse gore o hwetša mebereko yone wa e hwetša ba re ba hwetša di-fingerprints mare ga a seka ga a tšatšiwa ba sale ba re difaele ditimetse tlhalosetša morago ka kwešiše gore go na le ngwane o e leng gore o sale a swarišwa ga a seke ga goreng ke lona sogana le ke nago le lona ke ba Okay. ee a sale a no swarišwa ba re ba fapaneng le mosadi mare se sentla bago ga ba mo sekiša ba mo tšea di-fingerprints ga a swantse o ra re o hwetša mmereko dilo tša go di fotšeka-tšeka ga ba mo sekiša ga ba mo tšatša o fulo fetša tswile ba mo ntšhitše ke tabaneng ke tabaneng ko tsetsipi ke moragangwa wa go feta lengwago ke nto e sa mo tshwenyang ee e sale a thoma ke yena nako eo ba fo tšea di-cv ba latlhela ba nago le bona ba ba tšea yena wa go tšea gore o na le record ya gore a be a tshwenya nke o batamele mo morarere ke gore gabotse gore yegang ka tabe ka gore a kere ge e le gore go na le bothata ba mohuto go hlokagala gore re kwešiše gabotse gore eng ke eng le bakileng yeo e leng gore bana ene o napa e pala go fela ke eng e le napa go le e bakile protection order ke protection order ee e be ile ya goreng protection order e bela gore ne ke ska ba ka hloke sa bolela le gore yang o motshwenya o motia ya ga botsa a yena o itša re ke moteine e le gore a se wa motia ya ke moka go direla protection order ee then a senka wa seka se se diregileng ba go tšere menwana ge o boela mohlomong o lela ka taba menwana o lebeletše taba ya tšwelopele ya gago mo bophelong ba reng ke itša ke fihla ke lela ke ba botša ka mokgwa e le gore go ka gona sale ba forno ba checka docket ya ka ba ra ba e humana ba ra ba hwetse docket ya ka sale ya ka court tena ba ya ka mo court ba fihla le gona stile a ba e hwetse
mogekolo o tlhalositse ditlhotlo tse e le gore le ka ba le kopana le tsona ka gae a ke tse gore motlhomo gantse a tlhalosa ke eng se one o kwang o ka re o se lebetse goba motlhomo se one o ka bang o se lemogile yena a se a se lemoga ka gae wa tsona tšea di boletse ke tše le nna e le gore ke di lemogile tsona tšea boletsego ka tsona bophelong bja gago ene o tshwenya ke moroka šo bophelong ba ka nna gantši gabotse ke ne o tshwenya ke tsona mathata a go sa fetse mmereko e le gore ka taba ene ya criminal record ke a e le gore ke kopana le ona e leng gore a ntshwenya so le gore ke ngwago go feta ke wele ka koloi le gona a ka ikwešiša gore ke tlo re gore ya getšeng and after that a senka ka kgono ba ke tswa ke ilo kwa gore na gabotse e ka ba if tšeo ba kotsi e le gore e tlhagile gore go dira getšeng di a kwala mamma tšeo bonya ko di bolela o di boletse ka moka ke ra gore pele ga ke tlo fa moroka a tsena ge e le gore go na le se e le gore ko ka re se šetse o se bolele ke bona le sesi le yena gona le yena a ka tlalletša mogongwa sa mseng ka tlaletšang ka ena e leng gore ke tlo gore mama o išile ke ya ge ya goroga go ile go ba le ntho e nngwe ba ile a re e utswitse gore itumetse ke mogopa ba ile a re o timetse tšatšilo ya go goroga ka lona so the way ke fa ke na le go le go bona ka gona ke fela ke bona ka re ba na le go marara go dutse ntši for gore ya bešetse go tsona because of nako ke imile ke ile ka mmotsa gore ke mmeleng mara a se nka go ba le magato e leng gore o ile a trya go a tšea ka pela until ebile nna ke tikela go motho ke ile o tenyakela tšhireletšo for ngwana sesi ya ge ke bolelele le mogekolo mosegare o bontšhitše tabeng ya gore le wena o ka re o na le bothata bja gore ge o sepela dilo tša gago ga di sepele ga botse mo e le gore ba na le go bontšha gore ngwana wa gago wa mathomo o wa go tswa o ba go senyega ke yena e leng gore go baketse leswisi bophelong bja gago re bolela mo kampa e sa tsejweng le wena o sa e tsebeng a ke tsebe o ka tlhalosa eng ka yona tabeng ke ile ka ema lehlapo for kgwedi tše pedi then ka ya tleliniking ke nagana gore maybe ke mmeleng pate sekwele ja wa jere a ke mmeleng ka tla ka ba re ke tsejiše 10 days ke boe gape then ka tsejiša 10 days ewe ka boela gape jano ba tese medara ke mmeleng pate ke sa bone lehlapo then go ba le nne se e leng gore e ngwalela ntho le pampirinyana ya dipilisi tse nka di rekang ka khemeseng then ka direka ka dinwa o ka re go fetile 3 days ke ge ke to thoma bona lehlapo ka nako eo then ke ge ke tla ke kopana le ntate o mongwe ne ke ile makuleng go reka then somaleng andre la re na ngwana ka o kae karae nna ke na ngwana a rona le ngwana moshimanyana karae nna ke tsebo bolela ka eng so ka spele a se galo ka re kgwedi ya go feta ne ke tswa mmerekong then ke fologa mo pateng go ba le ntate o mongwe a mpitša a thoma mpitša ka ema a re go na le utse ke di bonang ke nyaka go botsa tsona mara ko di ke tlo tšama ke go botsa re spele then ka spela le yena a mpotša re go na le ngwana moshimanyana e leng gore o fetile ene gantši ke yena e leng gore go kwalelela ditšentši mo bophelong jwa gago go na le mmereko e leng gore o bo swanetse o mo direle ona then a bantše a sa ntlhalosetša go ba le mo mongwe a mmitša ke ge ya roga re ke maemele mo pateng o tsena ka mo motseng o then o tla bo then ke a bona a jeega ka mo then ka ba ka sepela ke dintšhi sese wena mo bophelong bja gago o kare o bona e ke o ka re mohlomong ke eng e sa sepeleng gabotse e sa sepeleng gabotse ke tlo gore ke taba go tsogwetša mmereko because of ke ištise cv poleke tše dintšhi but a sanka go ba le respond until go tlo ba le ntate o mongwe e leng gore o mfa mmereko ko berekang gone jalo then le ke na le go tshwenya ke le theka like mama le ena a ntše a tlhalosa gore tshwenya ke le theka a nka bereka like lebakanyana gore ka dula fase nako telele mo thekeng nna ka o kare go na le o ka re ne ba mfasitše ka thapo then a ke thoma ke dula fase o ka re thape ya tlemologa le hlogo ena ke ya gale go tloga ke sa dula ka lolo ka re ke sa le boma primary ne e fophela e nkopa ema magolo a re ke sopi then a Ga re keng?
magolo ile a re ke sopi sopi okay then a sanka go ba le gore ke a se alafiwa till le go novale sa ntshwenya ena tlhogong e go opaneng gantši bošego mosegare nngwe le nngwe e nopa wa tonya go a fiša ke bošego ke mosegare e nopa e ka go opa ga kae mo bekeng gabedi ene lebaka lebaka le letelele day ka moka ke tsona tšeo o ka iša kwa mama a re lebeleleng ka mo le dulang ka gona ne motse o le dutšeng ka gona mogalabe o kae mogalabe o makgoeng o a tseba gore letlamo e be re tloga re bolabola le ena ka mo koleing a re ifile gore go ngwa ba ka nnyaka le mfouneleng nka se robale a ntlile go fitlha le bine le fetse le hlabišitšwe a ka hlabišwa motse o le dutšeng ka gona le dutšiwang le o begile go diregang kore ke boleiša ke taba gore gone bjale le thasitšwe le tlogetše dintompa then motsešole le ona go bega gona a ra bega re fulwe fitlha ra hloma ga ra ba ra bega di a kwala moroka go hlokagala o ene mo taba tša mama di a kwagala morota o mogolo ebile di a kwešišagala ebile di kweša bohloko ge ke theeleditše mama ke thome ka yena o lla ka lapa le na le diphoofolo o lla ka lapa mama ga ane boroko o lla ka lapa mabapi le tabeng ya go se mokgahle gabotse alright taba ya mama lapa le ya berekwa diphoofolo re lwa le tšona ka mokgwa wa go fapana bokotsi ke gore batho ba kgona go rua diphoofolo ba di romela ka lapeng la gago nna ye ke nyakang go thuša mama ka yona ke ye tlhokomelang abuti o na le mathata re na le banna ba bantšhi ba swarišitšeng ke balekane ba bona re na le banna ba bantšhi ba e leng gore ba tšwa go boa ka gare ga kgolego ba ile ba golegwa mengwaga ye fetang ye 10 ba le ka gare ga kgolego ba bothata e le taba basadi re ka sola basadi ra bua ra se ba sole lebaka e le ge banna ba go baditše basadi mogagešo mosadi ga a betho ebile a išwe seatla ge o ka bona o kgala mosadi a sa gokwe monna gešo e ba modula thoko e poloke e tote lerato le bolaišitše batho ba bantši lerato le tšeetše batho bophelo lerato le tsentšhitše banna le basadi ka gare ga dikoloto ba re ba rata batho lerato le bajušitše batho bangwe ba lahlegetše ke mogopolo lerato le golofaditše batho bangwe ba bethilwe bangwe ke ba golofadi mo ba bethilweng gona a go sa lokišega lerato le tsentšhitše batho ka gare ga toronko batho ba golegilwe ka lebaka la lerato lerato le kotsi o ka rata motho mara e ba le magomo o seke wa be wa dumela gore maikutlo a gago a seka ba le magomo ka lebaka la gore o ka tekgwetša o le ka gare ga mathata ka lebaka la lerato banna ba thuntšhitše basadi ba bua ba tepolaya ba bolaya le bana ba e leng gore ga ba ne molato ka baka la lerato
o lwelele mosadi ya gago nto e le gahlantšhitšeng e le lerato ebile go tsene protection order ka gare ge mosadi a ka go direla protection order monna gešo huruga kuka merwalo huruge lebaka ke gore wena le mosadi le ka nyaka go phela ka melao ya lena mara go tlo diregang ka wena tšatši le lengwe ge o ka tshela molao o beileng ke banaga a go ne protection order ye e dumelang gore batho ba dule mo go tee protection order ka boyona ke selaga monna gešo ge o ka se tlhokomele o tlo se gata ene o tlo o subella ge o le motho o nyaka go loka sepela kgole le melato efoga melato monna gešo mosadi ga go dietše protection order monna gešo huruga wa nkwa gore ke reng o ka no mo rata ka mokgwa o mo ratang huruga ska dumela go dula le mosadi ka gare ga di-court order o tlo bana le mathata ka gore a o tsebe gore bošego ka kua ka moreng go tla diregang a o tsebe gore go tlalla founu mola go founa mang nto mathomo ko re protection order ba no e dira batho ba e dirang ba tikušiša ene ba ngwala ntwe ba e botšang ke motho ene ba bona bokotsi ba motho ba šireletša motho a fihla gae a kwa bose a thaba a bua a ra re tshele molao mohlang wena le yena le lwele monna gešo maphodisa a swara maphodisa a swara a bapale ge o nyaka go tshepa gore batho ba le ba a swara o no ya kua police station o no dula o lebelele gore venetsela ka letšatši di tsentšha batho ba bakae a se diphoofolo batho ba ba tsentšhang ka kua ke batho mosadi ga a go rata a ka se dule le wena go na le di-protection order ka gare nna ke a go rata le nna monna ke a go rata le nna mara le ka gare ga protection order le bapala ka kotsi ene ke a e bušeletša monna gešo mosadi ga re ile phoso ga bethwe ebile ga go batšwe mosadi o ne ba gabo botša ba gabo e tota e le wena go njwe le lebelela dilo tša gago tša mmereko o palela ke go ka dikry-a ka lebaka la motho o ratanang le yena ene re ka se mosole ka re a re tsebe gore ga a šala ya go dira protection order o e dirile ka mabaka a reng ene batho ba e leng gore ba e tladitše protection order e ba feleletša e le gore mosadi o ba mofa ka mabaka a gore mosadi o hloka tšhireletšo gobane monna gage ke tau nyako mo go batša so tlogela go ba le maatla tlogela go fetoga tau e ba monna gešo tšee maekarabelo ge mosadi ya go tshwentše o botše ba gabo ba mogale maaboe taba ya menwana re tla botšiša gore a ka thušega jwang monna o la santše re mohlapiše a loke re moage batho ba bantši ba tšhabetše mathata monna gešo ba tepolaile mara ga ba tsebe gore kua ba yang go jwang o ka hwetša ile gore gona moo ba yang go na le bothata ba go feta bo wena o leng ka gare ga bona gone jwale ka menwana re tla go thuša mara a ke nyake go go fa maatla re o dule le mosadi a go rietše protection order
yeo a se eng ka e dumelang. Nna nka dula le mosadi ke le moremi a ndirela protection order, monna gešo ke kuka merwalo ke a tsamaya. Ge ke netse ke neng le tsona ke a di lesa, ke a go dula ga ka ke tla kgora ka dula ka gara mokhukhu, gobane ke dutse le kotsi ke e lebeletše so. Ene kotsi ye ke sa tsebeng gore nna ke tlo e kgona buang goba ke tlo utswa buang ka gare ga yona. After protection order monna gešo ke arrest, o tlo o swarwa. Flaga tšela se tša monyanya monna gešo, ke tša molao. Batho ba le ge ba tsoga furugu ba apara uniform ya go bontšha gore rena re nyaka basenyi le bao ba tshwenyang batho ba tlo go swara. Tlhompha molao. O ka rata mosadi ka mokgwa o ratang ka gona, tlhompha molao. Solang ka go ne pampire e tšwa go yena a ye go lokiša taba tša pampire di fele, ge di fedile o tla boela go yena. Fela ke sa bušeletša kere o seke wa tsoga wa iša mosadi letsogo, o tla re wa mo iša wa mmolaya. Ke a ilesa mago nna o ngaka Ntomba ga e fapane le mong wa yona. Ge o e tšwa ka ga geno o e ya ga gago, swanetše o tsamaye le Ntomba. Ntomba se papadi. Batho ba bantši ga ba ikwešiše. Ka gare ga Ntomba go ne medimo ye e go romileng gore tsamaya o ye go bereka mmereko o rileng. Ka gare ga Ntomba go na le kilelo ke dumelelana le wena. Badimo ba kgona go foufatša motho, badimo ba kgona go tswalela pelego go motho, badimo ba kgona go tlholla motho malwetši, badimo ba kgona go tlholla motho gore bophelo ba gage bo šešerekane ge dilo tša bona di sa sepedišwe gabotse. Ntomba go šala e nnoši e tsenela ke dira, ene ge dira di tsene ba ka go gobatša ka ditaelo tša gago. Ke Therešo, mosadi ga se a nyala ntlo ya badimo e dula ga gabo, gobane Ntomba se ntlo go bapala. E sepela le mosadi mo a yang, e sepela le motlhobolo, ebile ka bo yona e a nyadiwa. Maabane maloba be ke sa thota Ntomba ya lethosane le lengwe laka. Ge o nyala mosadi o mo kry-a e le ngaka, o tlo o nyala mosadi wa fetša wa ya ra mo iša bogadi ka mohlobolo, re tlo o bua le re tlo o kwana ka go nyala Ntomba. Dipheko tša bakgalabe ga di tšwe ka lesehla, ene ke mmereko mogolo ntate Maubane, ke ra ntate Moruta. Lebaka ke gore ge ke kwa ke re Maubane be re iša Ntomba ga Maubane. Ke mmereko o mogolo, a go swane le ge ba re o goroša ngwana mola. Go thota Ntomba ke mmereko mogolo go feta ge o e goroša, go o goroša merwalo, gobane pele o ntšha merwalo ela mola santše o be le botlhatsi ba gore ke nnete batho ba Ntomba e ba inyetše, ene ba reke kgomo ya go phela. A re bereke ka tšhelete, kgomo ya go phela, thoso ya tura. Ba bang ba di patela di 100 ba hlobalela re bako. Thoso e ya tura ka bo yona gobane ke sekolo ka bo yona, ene a se gantši ngaka e ka thwasiša motho mahala, gobane le nna ke le moremi ke tšwa go thwasa bagešo ba patela ditšhelete, ene ngaka e be e swanetše impatediše ka gore le yena o tšwa go patela mo a tšwang. Ke kgopela gore a ntlhatlhe mola le mola, o tšea nako ya gage ya gage ya santšeng a dule le bana ba gage, o tlo bereka nna le thwasane mola le tshwenya.
so go thuta ntompa a se papadi morota ene o tsore go thuta ntompa go nyakega kgomo go nyakega ba ga bo monna ge e le gore ba go nyetše go nyakega ba genu modimo o mollo o mongwe o a kgopetšeng dilo pele re montšha mola santse re mo phase re mmotse gore wa kae kua le bona ba tle ba mo amogele so ke mmereko lapa la gago le tlo berekwa mama sesi ke tlo le thuša ba ba utswitše mogopha wa mama ba na le morero phoofolo ye re phethelang badimo ka yona dilo tša gona ga di a swanela go timela dipheko mogopha ge di timela go ra re go ne ntongwe sa sepeleng ga botse so taba tša mama ke di kwele bofofu mama ba rone bolwetši ba sukiri bolwetši bo botlile ke mo ke biditšeng ngaka sekgowa gore re batamele ka sontaga e tle re tlhalosetše gore gabotse bolwetši bo ke eng mmereko wa ngaka ya Sesotho ke go thibela bolwetši pele bo ka fihla godimo ga mmele wa motho taba gago ya mahlo ke tlo go lebelela yona mama le gore taba ye e tswa kae ke kwele ba re o ne mogala wa gago o mašemong wa bereka wena o sa fela o bereka balwetši alright banna ba gešo basadi ba gešo nyalang ge le ratana ka nnete e banna lehu le tla fihla o sa ntšhitše magadi lehu le tla fihla o sa kokotile ditšhelete di a šala le mosadi mosadi a šala sepela a se go hlabiše goba di tla šala le monna monna a se go hlabiše a tšea tšhelete tša go hlabiša mosadi o mompele banna nyala nako e sa dumela le godile koko riang lenyalo lona leo tlogelang dilo tša matsaka ke tša ka morago nako e sepetše dilo di a namella ke tlo nyala morago ngwago o tlang ke tlo nyala after 40 years o tla bone bokae o tla bo sa bereka na ba ile ba atepotša bjalo batho gwa fihla nako ba ba retrencha mmerekong so wena o ka se tshepente o sa tsebeng gore ngwago o tlang go tlo diragalang ka mmereko wa gago le business o ka se tshepe a o sure gore ngwago o tlang e tla be e operate ene wena o ngaka badimo a ba dumele gore e dule le monna a se a monyalane mosadi wa ngaka monna wa ngaka ba phela bjalo ka magoši mara se dikgoši ka molao ngaka ga e kokotelwe e a nyalwa mosadi wa ngaka ga a eme dikhona ga a jole o a nyalwa lebaka ke gore go tla ba bohloko gore re bone ngaka e eme mola khonaneng ba raowa ke ngaka mokete ba tla ba go itia ka maswika o sa le mo khoneng goba gona mola bo eme gona ngwana go sa tsoga hlakahlakana mogalabe re mo rapediša gore lo tša gage di golele godimo modimo a mo fe maatla le tšhalete a nyale gobane o santse o sepele le ntompa mo yang
wa bokgotsofalela bongaka ba gago goba go ne mo o bosolang se ka tšhaba go bolela le nna wa gona mo ke bosolago o right ke right ka yone eno ba ile gore nto e ntshwariša go stress ke yona kobe ya go timela ka go ja nthaso ka yona pudi ya go timela mokgopantse pudi ya go timela pudi e ka se tetšee mokgopa pudi o ka se tetšee ene mokgopa pudi ge re ka re o tšere ke dimpša ke ge o sa thapile ene le gona ga o a swanela gobane banna pudi ye motho a hlabang ka yona ke kobo ya badimo fela motho a tla kwešišang ko a thwasitšeng a kgona go tseba re bolela kang dilo tša thwaso gore o di kwešiše di nyaka o ile wa thwasa o ka se re hlalosetše ka komo o se wa e bolla o ka se re hlalosetše ka thwaso o se wa thwasa o ka se re ruti ka bongaka o se wa go borutwa ke tlo ria so mama re tlo iphekola ra nyako tseba re wae mokgopha o timetše cause mokgopola a se papadi ka bona o kgona go ria gore medimo wa gago e boele morago ke lebogile le re emele ka mola re tlo bona ba bang ba limola kere le sa ne potšišo ngaka awa re kgotsofetse ke be ke duma gore tabeng ya sesi morokane sesi o bontšhiše tabeng nngwe tabe manna a imphetiše gabotse taba ya mpa yeo yena a sa e tsebeng yeo ba mmotšang ka ngwana mošimane yena a sa mo tsebeng ntate morota moroka go na le bana ba bantši ba magarebe ba ga borena ne ge ba etswa ba ba botša gore ba ile ba feleletša ile gore ba phumegelela ke mpa mara bona ba tsebe lebaka ke gore motho ka boyena ba kgona go mmereka ka serithi sa ngwana wa lesea ba mo apeša serithi sa ngwana wa lesea lebaka ke gore batho ba bantši ba feleletša ba ria diphošo tša gore e le basadi ba bone ba le mo mmeleng ge ba fetša ba ye ba tšee dilo tše e leng gore basadi ba di tšea tša go terminata ngwana a tšwe ge ngwana o la fetša go tšwa ba mo lahlela ka gare ga toilet gona ka mola gare ga ntlo a botshwela mare ngwana o monnyane ga a fetša o ya go thuša ka mola o tšea boamo bola ba ngwana ba sa tšwang go mo lahlela ka mowe o a bo aparela wa kwešiša so ke ye nngwe e leng gore gantši e tshwenya basadi ka lebaka la gore wena kore o kgone o kry-a re dutse ka gae o dutse le dikgaetšedi tša gago a kere ke tše hlano mo go ba bahlano o motee o riile nto ga 4 o mongwe o riile gabedi a ba le botse selo that's why batho ba bantši ba fela ba makala ge ba etswa ba re ya makala ka mogabolenago ke tima merithi ya bahu mara ga ba kgone go kwešiša gore bahu ba ke bafe ba bangwe bahu a se ba e leng gore ba ba dirile ka mobu ya mabitla ke ba ba hlotšeng ke dilo tše di dirilweng ka gare ga lapa le di dira ke batho ba basadi ba sa bolele gomme ba ba lahlela ka mola ge re fetša re ya go dula gona mola re tšea boamo bola so nako ngwe e feleletša e bonala go mongwe gore wena ga botse o apešitšwe ntwe ka nako ye nngwe o kry-a e le gore mosadi o ile a dira ntwe tabe wa e fihla a nyako o botša monna ga e tšwa ya ditaoleng ba re tabaši o re nna a ka dira mara a tseba re o dirile ebile re berekiša dintlwana tša setšhaba moroka aga and then ba bangwe e ba aparela ka lebaka la gore ka nako bomma go bona ba sa iphepela ba lekile gore ba dira taba ye ya pala and then ba sa swere boamo le mathata a gore mmage ba nyaka go mo dira ntwe so salane o šireletša ke mangeloi a gabo go ne bana ba ba phelang ba e leng gore bomma go bona ba ile ba nyaka gore ba sekebe ba ba gona wa nkwešiša dilo tše dingwe re di dira re swanetše re tsebe gore go ne leihlo le le re lebeletšeng
le e leng gore o leswiswing o seeding lona le no go bona e re fetso di a dilo tse batho ga ba kgopele tshwarelo goba ba bolela gore dirile eng re a kgona go hlatswa metsi ya borena so ntlo ya botshola mare yela ya molete ya magaeng a borena tše dintšhi malapa a mantši ka mogare ga ona go ketima dirithi tšeo fela batho ba ka se kwešiše age so re tlo mo lebelelela sesi gore e ya gage mo apara ka mokgwa mohutamang and then re a mo thuša ke re matšatši a batho ba no tšea dipilisi tša go terminata mo go mangaka a se molaong ntwela ge e direga o le ka gae wa ketima o lahlela kae ka ntlong ya botshwela mare then ge o fetse o lahlela ngwana o mong ka mogae malaga ga a bereka ke ngwana o monnyane ga e ya ka molao tšea boamo bole o sepela le bona ntho e ka kgona wa mabana ba ba kae moroka ke fe mohlala mohlho mongwe go na le ka o teešo o e dirile taba yeo go ya go dula ngwana wa mathomo wa mosetsana o tšea boamo bo le wa bobedi ga a ka re o a etswa ra wa le nna gape ke nole se o se nweleng a ka kgona go ka amega fa o le ena go a kgonagala e kgona go ama bana ba bantši a ke re swana le go tšea mohu mo lahlela ka gare ga molete wa toilet and then ka moka ka mogae rena re leng ka mogae re tlo ya go berekiša yona ntlo e la botshwela mare then gore a re boamo bola ka moka boa re swara le baeng ba e leng gore ba re etela ba feleletša ba eya ntlong ya botshwela mare ba aparela ke yona ntlo ele thuto re leboga moroka le tla re emela ka mola boardroom ba tla le bolediša ge re fetša ka moba ya le bolediša re emeleng ka mola and then re tsentšheng ba bang ba gešo so e no tsamaya jwalo ntate morota moroka re leboga thuto man ka re nako ngwe no makala ntwe ba se ba e se ntlo ya geno ya botshwela mare ba go dirileng o e tšwa go e tšea metseng ya batho ka ge o ile wa swara ke go ya ntlwaneng and then wa bona ntlwana kgauswi le eo go na le dikolong go na le dikolong mo e leng gore o hwetša e le gore bana ba ba dira dilo tše ba le sekolong ba lahlela dilo tše ka fao then ntwele e ama bana ba bang ba ba sa tsebeng selo and bokotsi ba yona ke gore motho a e dire a se ka bolela ke bokotsi bo bogolo bo o dirile ntwe mara ga o bolele wa e bona so ke mathata re gahlanang le ona ene baswa ba borena ba swanetše ba tsebe gore re swanetše dilo tša go swana le tše re di bolele then gore ba tle ba feleletše ba kgona go ka kry-a thušo kana ntho e kgona go ka bona lebele ka leswiswi bophelong ba motho e kgona go hlolola motse leswiswi ka boyona ene e kgona go hlolola motho gore ka thoma a e ba mo mmeleng mpa e senyege lebaka ke gore motho o la o alwa ka mola mohu a dule le ditšhila re ya leboga ba le ba bobediši ba ba fihlile ke ba ga mang ba gešo ke ba ga sebešo le hlabošeng le ntšu mamma ke ba ga sebešo papa sebešo ke mang sebešo ke nkwetona ke rata ina le man ke bina nkwe nna nkwetona moroka šo mamma tiang dille le mmotšeng gore le tlaiša ke eng gore eng bophelong bja lena aga ke ngwetše ga sebešo ke mmina le hlaboše le ntšho ke ngwetše ga sebešo ke mmina tlo le tabela jwale ke ne bothata ke no bona bophelo jwa ka bo se ga botsana ka ga ka go sa loke selo ba hlakahlakana re ka re tsoša dihlogo no fele re gatelegile re ne boroko bana ba roba le bosigo ba nola le ba borula o na le mešito ka gare go lapa godimo tlhakeng ya ntlo ka mo re dulang ngwakong go ne ntho e thumang wa tsao ka re e rerologa ngwako e thuma mola ke kile ka ba le bothata ge ke tswa ka difate ka kopana le bothata jwa gore gating ba nkepeletše selo seo nna ke sa se tsebeng sa bobedi ba re ke na le mokgwa wa sedimo a wa tša sedimo ke lekile ka kopana le mme wa batho ka leka gore ke diphethe jwale ena mmagore na ba re šia a sepela lehule le bohloko
ra no šale ke re eme kgakanegong le jwale ke sa no be ke le kgakanegong ke eme metse magakwa a ke tsore ke ire jwang le mo ke kileng ka re ke shiftela gona go yo tsena kereke o ka re moya wa ka a o sa lokologa ene mola ke sene bonnete jwa ra badimo ba gona go nna ke no bona ke re le dipheta ke tletse dipheta maotong tletse dipheta melaleng tša maotong tšona gwane go fitlhela bilo ke di no di rola ke di thaola ka šala ka tša molala ka no di tshepa ka gore o ka re ke kile ka re ke robetse beng ba ka bampotsa ba re tšea phete jwang jwang ye no ke ngwe e hlatso e rwale ya bobedi ka no e bona o ka re motho o nkemeletse o e apere a wa gwana o tla o mo le ena o ka reng o filwe ke batho ba gage batho ba go le ba mo file a re phete o nyaka gore e rwale ke a magolwago ka rwala le diulu molelo a tla go nna ba re sepela phokwane o rwala diulu o tšea diulu a ke tse gore ke di tšea go mang ka no fetša ke tlabegile mo mara ka be ka tswa ka difata gape ka fihla gomme o mongwe a re ya go di tšea go malome a ka ofe ka gore malome ba ka ba hlokofetše ka moka a re aowa wena o no tloga wa phokwane wa reka ulu tšeo wa fihla gago wa di rwala ke tšikatšikile mola ka tšikatšika gwa be go gatla o mongwe gape a re mama ba re go botse gore ka gore ba bonang ke o hlaetša mašheleng a go a phokwane tšea diulu tšeo ye sebataolong o di phasetse o di rwale ke moo ke bonagalang ke rwele diulu letsogong tše dipheta tše magorena rile ge re boa komeng a re roša re le dialoga tša gage ye ka kwa beng ba ka o ka re ba re go nna ba re tšea pheta e tšheo e rwale ka letsogong la left jale dio tše ka moka ke no dira ka gore ke no bona bophelo bo nthata fela ke no re mohlomong bophelo bo tla ba jo botse and then bana ba ka bulela bana ba ka ditsela bana ba ka no bona le bana ba e leng gore dilo tša bona di ba sepelela ga botse jale ke sa no be ke le kgakanegong a ke tse gore a ke ire jwang ga ke tsebe ruri mo e leng gore ke se ke no ra badimo ge e le bane le nyaka go ntšeeng ke be ke dumare le re le ntšea ke be ke le nthutile ditaola tše gore ke tle ke se ke ka ana tšo badimong ge ke sepetse bana ba ka ba šele ba bona tsela gore mme re bone a ira so ka gore basadi ba rena ba diganne ba sepetse le ditaola ba ile na tšo badimong ke no tša ge ke ilala a ke ne mothuše bana ga ba bereke ba e tshwalela fela di-piece tšoponyana gore ke tšwele pele ke tlo tšwela ka ena ka gore ka lapeng re tshepetse fela tšhelete ya ka ya mmušo gore ke fepe bana ke no etša ge ke ilalo a ke tsebe a ke thome kae le reng lapeng la lena ba re go epetše selo geiting ba re ke eng ya mohutamang ye o e epetšweng ke ya go dira eng ga ke tsebe ka gore setse ke leraro ka yona go notša meretlha ka renya ka bophelo motho a no phitlha re botša ka ona mokgware a ba re nna ke tlo epolla awa o tlile a epa nna rano bona mara a se ka epa gating o rile go ne se seng gating go na le se seng mo jarateng go ya saeteng ya menyako ya ntlo so o no tla epa no ntšha lebotlenyana le antšhang lebotlelo a no re laetša lebotlelo lebotlenyana le na le selo ka mogare okay gore a epe gating o feletše mo a sa ka hlwa epa re tseo ra go na leng jale mola gating gona re na le gore ge re gatile maketing re bola maoto le bananyana ba bannyane o noko ba re kokoloto maoto a ba koko maoto a ba mohlomong re no nagana gore kore le bona ba biša ke seo ba se gatang gating nnete nna maoto a ka a thunya a opa ga ke roba le bošego a fiša go fiša mo e leng gore ke be ke no tsoga ke tšhele metse ka sekotlelong ke ya nokele ka sekotlelong ka gare ga metse ya go tonya jala ke tsore ka ba ke yona bothata jona jo goba mohlomong go bothata jwa gore ke nyatša dio tša ba bagolo ga ke tšheletse ga ke phete ka mokgwa ba nyakang ke bothata jo ke lang ka jona ke be ke ra mohlomong ka hwetša tshedimošo ka lapeng la gago o bontšhitše gore mo godimo ga tlhaka ya ntlo go na le thung ya kgoši e kwala e ke o ka re ke eng ke no kwa ge selo se thuma a re tsebora ke go no thuma a re tsebora ke ke ra re modumo wa ntse o dikologa ntlo o kwala e ke o ka re motho wa sepela o ka re ke eng ba kokotela go direga
go kokota gona go na le mokgwa go kokota ka re go tla kokota le festereng tsatleng ba kokota monyako tsatleng no ino ba guka re ba betša samo ka re go latlhelwa mohlomong ga e jeding ke gona o mogolo gore mo e leng gore bana be ba jiroga ko nna ke mogolo tlogo ke no jiroga ya go then lešifao le bontšha gape le re go na le go kwala go kokota go kokota go gona o no ka mo festereng gore o theeditše ka gore bana bašimane ba kwana le hospela bošo o no theetša gore o tla kwa re ke nna mokgekola wa tse tsatleleng ke monyako ga go tsene motho tsatleleng e no ba lentso no kwa koko lentšu le le ya le tseba mantšu a ona re a sware ke monna ke mosadi ka mo le A re ba dutšeng tsebe. ka ntse ke gamang ke ka bogadi jwaka ke nyaletswe lapa ka moo okay ka ga sebeso oh a kgoši a ke tse mohlomong ga e jedi a ka tlaleletša ka se sengwe se e leng gore o kwa ke o ka re o ka ba o se lebetše ba reng ba re bolela o di boletše ka botlalo a re bolele ka taba ya gago mamma ya ge motho gotho o na le badimo mohlomong a e ya thasong a ke nape ke na le tsebo e kalo mora o ka o bontšhitše gabotse gore dilo tšeo o ka senapo o di tseba o se wa feta go tšona ba re leswere ke mang ge ba le botša gore le na le badimo ba re ke magolokhukhu le ragolokhukhu o swere ke batho ba babedi and jale mo e leng gore ga ke ba tsebe a se ke ka ba tseba ke batho ba ba sepetseng kgale ba ile ba go etela mara a se ba ke ba nketela o ketele yona aowa motho o moteo a kileng a nketela le yena ke motho o ke sa mo tsebeng ka gore o ile a ne o tla nkemelela bošego ke robetse a se ka bolela selo ba re petu a sepela go ya matšhišinyana a boa gape ga a boa o tlile a rwele kuane go ne le lenaneo le le mo tibing ba re ke deep a rwele dikuane tša go swana le bana ba lebeng ba bapala lenaneo le ba re ke deep clip what bananyana šiba le ba dirile o kare ke maphodisanyana ba bohlajana kudu jale ka mmuša ka ra ko wena ma a re go nna re ke nna mantatola o le tšhabetše o ntšhabetše ga ke mo tsebe kudu mare ke a tseba gore ke se se mo go ba magaela motubatsa ga re ke nna motubatsa ga se ke ka mmona ka mahlo mare leina le yona ke be ke tseba gore go na le motho ke motubatsa ga se ke tseba gore ga ke mo tsebe nka se mo supe ebile ga ke tsebela ga gagwe a se a bolela gore o tlile o dirang mo go a se a bolela selo a se a kampotša selo a be a no subelela yala ke tsora nnete a ke ne mokgwa badimo goba e no ba go no re ke no tlaišega fela ke ra bore a tseba ba no re ke no tlaišega ke sa o re bana ba gago le bona mohlomong o nagana gore ba ka ba ba ama ke se le wena se ka bang se go swere ga ba lokele ke selo go diregang ga ba nyale go diregang a ba nyale aowa ba no itulela šiba o mo wa mafelelo o kila ba le molekane a dula mo di-RDP o sa le gona mo jenifese le jale ka gae totally a nya ke le go bona ka gae ba fapana le molekane a gage o mongwe mo jenifese o ka moga slepe le mokgekolo wa slepe jale wena e sa no ba ngwane o ke ituletše le ena ka lapeng a lekang go wa le nna le go tsoga bašimanyana bona o mongwe wa gile le ge bile le gore a se a nyala semmušo o ne molekane o mo le ena o ne o tekgweletša mothwana wa gagwe ba ne o dula mmogo a dule ka lapeng o a sa tleng ka lapeng gore bothata keng ngwanyano o le reng ga anya ke go bona ka gae awa a bolele selo a ke tsebe ka founu gona le ya kgona go bolela awa golela gona re a bolela alright a bolela gona re a bolela mara go tla ka gae gona awa a dumele Moroka
ya ke a bakwa ebile ke a mo kwešiša kuku ke le ka go ngwala tše dintše kuku a di bolelago fa nnete ge ke theeleditše kuku gabotse kuku go kwagala gore go na le ditaba tše dintša ka gae mo gongwe maybe sesi ano ba tšhabang go di tlhalosa a no reng kuku o feditše mara ga ke dumele gore kuku a ka ba feditše yeah. sesi go diragang ka lapeng la geno nko o hlalose ke nyaka wena botlalo bo bo bolelang ko no re yena go batamela o tšhaba moya sese aga ya o lebelane le kopelwana leo aga ya Thobela aga koko ma fitileng gona yena o boletse tša botlalo mara ke tlano bolela ka ga ke tse ke kgopetše gore ke bolele gape nnete gona ka gae ga re hwetše boroko ngwako wa thuma bošego le ka ngwakong ge re robetše o no hwetša ge re dutše sitting room kua dining room ditulo di no re kgorokgorokgoro o ka se gore ke eng ntho e šeng gana ko re mohlomong ke magotlo mara ge re checka a bone magotlo so a re tsebe gore ke eng ntho e sepelang ka ngwakong di-gate bošego no hwetše gate re kotlo a se rena batho ba go kia gate bošego o mara no hwetše re kotlo gore o tla hwetša motho mohlomong a kena a gone motho a kenang e no lla gore ya bulega e nolla nje okay e re kotlo re ya bula gone motho a kenang a go kene motho le di-footsteps di ba gona mo jarateng then o hwetše le gore a gone motho a kokotang goba motho a kwa tswelelang ke lo tšere ke mathata re kopana le ona ka kua gae ke a leboga o tšhogile o tšhogile a ka tšhoga mara wa ko re utlile ka taba tše dingwe tše e le gore koko bja se a di bolela o tlile ka tšona gape ande šoašo go sana le tše dingwe tše ding tsona di gona ntate malefa story sa bokoko se feletše gona mo gore koko o nolola ka taba ya ntwa go epelwa le taba ya bongaka ba gage go sepele gabotse le taba ya go hloka boroko ka gae ke tše ba di bontšhitšeng ke tše ba di bontšhitšeng mo go nna alright koko o ka tloga kgaetšedi go dule koko bophelo ke ditlaišego ka gare ga malapa a ke thome tabeng ya gago kuku ga o tsebe gore o ngaka goba ga o ngaka o ipotšiša gore wa e o apešwa dipheta o ipotšiša gore go tlo felela kae badimo ba wa ba lora ka ge o re pheta ye nngwe o e file ke badimo ba geno o fela o ekwang ke bane go go bolediša alright a re dire so o ile wa ya go thwasa a se ke wa ya go thwasa leetong alright o ne ditaola o ne ditlhare ka kua gae alright o ne dituku ka go fapana o no di reka alright bongaka kuku bo hlakahlakantšha batho bothata bo bogolo re fela re bolela ka taba ya bongaka mara a nke re bolela ditlamorago tša ge motho a sa kwe thomo ya badimo batho ba bantši matšatšing a bolekgono re bona o ka re thwaso ke ntongoso ya go se tsebalege badimo ga ba bapale
ene ga go le kudu go motho o ba mo kgopetseng nako e telele gore a ba phethele nto ba inyakang yena a sa ba phethele ka nako. Tuku dipheta a se tša go no apariwa fela ge motho a sa tsebe gore dipheta mmereko wa tšona ke eng, o tla no tšea gore ke tša go apariwa fela. Pheta ga o e botse ke ngaka gore o apare jwang, disetšhe ga o di botse ke ngaka gore o apare tša mokhutamang, o botsa ke badimo ba geno. Go na le batho ba bangwe matsogo a bona o hwetša a sa bereke, ge ba fetša go apara pheta e rileng letsogo le bereke le be gabotse. Go ne gore motho a tshwenye ke noka, gane noka ye ke badimo go ne nto ba inyakang ba go bontšhe pheta o e apara o fole. Go ne gore motho a tshwenye ke tlhogo ye ba go botse gore dira search ye e rileng e so le so o e apara o fole. Go na le malwetši a hlolang ke badimo godimo ga mebele ya rena. Motho o kgona go tshwenya ke mokokotlo ba mmotse ba re soka pheta a e soka a fole. Motho o kgona go tshwenya ke maoto ba mmotse ba re tsamaya o ye go ria pheta e rileng a e dira a fole. Dituku ga se tša go rekiwa tša go samelwa, tuku ga e samelwe, tuku ya apariwa. Tuku e apara ke motho we e leng gore badimo ba mmoditše gore a ye go thoma leeto le e leng gore ke la gage la bongaka go fitlhelela fetša ka lona. Badimo ga se bana mo e leng gore ba ka palela ke go kwešiša gore koko o godile, thwaso a ka se e kgone. O nkwešiša nto e leng gona ke gore potšišo ke gore ge koko modimo wa ka mogopola a le so go sa salatlela kwa ba re koko badimo ba re koko o tshwenya ngwana le tlo re be e se ngaka. A na dituku le dipheta tše ke tša go riang? Go na le nto nngwe batho ba fela ba re o tla thwasiša ke badimo. E ba nna motho mollo mongwe ne mohlahli, o ne le motho o re mmitšang gore ko a go mohlahla. Badimo ba ka setle go wena le golele ba re pheko e re maseselle, go sa sa ba bua ba re pheko tše di re sefara, go sa sa ba bua ba re dipheko tše di re mpherefere, go sa sa ba bua ba re dipheko di re bokgata, go sa sa ba bua ba re dipheko di re moraro, go sa sa ba bua ba re pheko di re mašupe, go sa sa ba bua ba re dipheko di bua gape di re no mogolodi ya lebataladi wa go tseba ke bagalape, go sa sa di a bua gape ba re no dipheko di re makgolela, go sa sa gola di a bua di a re no di ntšha lesebo. No, di buile gape di re tlhapadima. Badimo a ba bereke ka mokgwa, a ba tlo no tla mo go wena so ba no bolela le wena ga ntšintši. Le bakgalabe ba kgale be ba ne bahlahli ba kgona go tšwa a ye go tšea dikgwedi a le moo a leng a hlahliwa rutwa bongaka. Ka gare ga bongaka re ne dikalafi tše di fapaneng tše e leng gore ke tša malwetši ya gone bjale. Tate mogolo a go sala a hlokofala ka 1950 something, malwetši a tlile ke ya ngwaga go feta. Re na le malwetši ya e leng gore re bolela ka malwetši a fihlileng e leng a ngwago. Go ba ngaka se re o tla alafa dibabo, wa rola ditlhogwana, wa bua gape ba re o tlo alafana le malwetši a lagale. Go ne malwetši ya ngwago o tlo a ruta ke badimo buang. That's why go swanetše go be le mohlahli we e leng gore o tla kgona go ka go thuša. Go ne malwetši ya e leng gore a hlola le ke dijo tše re di jang. So ngaka le ge o ka ba ngaka tšhupja o swanetše o be le mohlahli we e leng gore o tlo go bontšha gore ye ya diriwa, ye a e diriwe, ye ya diriwa, ye a e diriwe. Ene ke be ke sa lemoša batho ke re badimo ba ka mokgwa mongwe ke thwasišitše mokgekolo mongwe o ile go tsena ka gare ga thwaso, bophelo ba bana ba gage ba fetoga. Bana ba gage ba reka dikoloi, bana ba kry-a mebereko, ngwana a ba a nyala. Badimo ba kgona gore ge mme a ba amogetše ka gae ba tliša diphetogo ka gare ga lapa la gage go bontšha gore ke bona ba beng ba tswaletše dilo ka gae. Badimo a ba bapale
o ka tšea gore batho ge ba ile thwasong ba atikiša so koko o swanetše gore modimo wa gage a mmontšhe gore o wa go thwasa kae gobane modimo santše a fe motho mohlatlhi ene badimo ke tlo go botša nto ngwe wane se se ka badimo a ba nyaka o tseba gore o monnyane o mogolo o tsofetše ye ba inyakang mo go wena ba inyaka gobane bongaka ngwana re tseba e sa le lesea gore o tlo ba ngaka bongaka a butle gare ga sebaka ge ngwana a belegwa le kgono o belega a khuparetše mpho wa gage ya bongaka badimo a se le khwekhwe a ba fetele a gone gore ka re mmago le naone badimo ba gage ba tlo tšhaba mo go yena ba tlo fetela mo go wena nnewe ye o belego le yona ke mo ngwana re kgonang go mmotša e sa le monnyane rone badimo ba geno ga ba phuphuthe ba tšwa ba ribegile badimo ba ke o kgone go gola ene gone badimo ba bang le ge re ba phuphutha ga ba nyako o kwata ba rena gobane bona ba tseba tše di tlo riegangwa go tla nna a re di tsebe so nna ke le sonka se re ke tlo thwasiša koko badimo ba gage santše ba mmontšhe mo santše a ye go thwasa gona nna ye nka e dirang nka ya go epolola nto koko ba mo epeletšeng yona go epolola re a epolola yeo ke sure ka yona le mathwasana ka ba a epolola a ke bolele ka dilo tša maselamotse ba a epolola go ka bona ngaka e bereka selo le bana ba gage ba se bereka go ra gore ntho e diriwa straight le koko ge e diriwa le ba ka gae le tlono ba gona re a epolola ra dintšha di etswa ka gae so koko go ntšwe le swantše a alafiwe a tla tlošiwa maswiswi a tlošiwa meleko a tlošiwa mathata go na le leswiswi la sedimo a gone motho a tswang go bereka mabitla gore wena ba go loye ka mabitla goba moloi wa go loileng batho ba bang ba apere leswiswi la gore ga bo bona go bile le mahu a mantši a senke ba hlapa ba apere leswiswi la sedimo le na le ditaelo tša gona tša go tloša kilollo ye gore motho ra mo ilulla ba ga botse then a kgona go bolela le badimo ba gage ba mmotša gore a e kae ke thwasitše mokgekolo nna ngwago ke mogorošitše maloba bana ba gage ba bereka so ka botša bana ba le kare le ka tšea gore mmago le nanako ka moka ba le tswaleletše e ba no ba dutše fela motho a no ya thwasong o iša ke bohloko thwasong a se papadi mo e leng gore motswadi a ka no tlogela lapa la gage ya thwasong batho ba bantši ge ba bona motho a thwasa ba no go tšea gore o dira ka bomo go ba o thwasa ka mogofe a se papadi thwaso mosadi o tlogela lapa la gage le monna gage ya go thwasa nnete ka gare ga leeto la thwaso go na le di-challenge tše e leng gore rena re le mangaka re swanetše re lwe le tšona re swanetše re lwe le tšona re swanetše re di lokiše go hlatswa bongaka ba borena go bea bongaka ba borena ga botse re swanetše re tiišeletše taba ya kilelo ka gare ga dithwaso re swanetše re tiišeletše gore bana ba rutiwa bongaka re swanetše re tiišeletše gore bana ba tlaišiwe ka gare ga bongaka re swanetše re tiišetše gore bana ge ba etswa ka gare ga bongaka e ba bongaka se ka kry-a ngwana e ya go thwasa ga a bua ngwana go sasa o a kgoga ngwana o anwa ngwana o roga batswadi ngwana o tshepiša batswadi go ba gobatša ngwana šule ena o šetše a thomile ke poo ka mo gae ke tše dingwe tše di nyafolang bongaka ngwana wa go thwasa ngwana o boa emile ngwana wa go thwasa ngwana o boa hladile monna gage go ba hladile mosadi ya gage ke tše dingwe santseng re di lokiše re le mangaka fela badimo ba gona ene batho ba bantši ba go roga badimo ke bona ba swereng ke badimo batho ba bantši ba go nyefola badimo ke bona gantši go ntšwa le go thwasang bona lebaka ke gore batho ba bantši gore ba seke ba kwešiša badimo go na le thuto ye ntšhi on social media ye e leng gore e hlolla motho gore a hlakahlakane le go lle o kwa moremi ya re go sa o kwa malefo a re go sa o kwa abutilaki ya re go sa o kwa ntate morotare then motho a sa tseba re gabotse thwaso ya nnete ke efeng nto e nna ke nyakang go e bolela batho ba ekwe ba ikwešiše ka tabeng ya sedimo ka tabeng ya bongaka magagešo bongaka ga boswane le dithwaso ga di swane bongaka bo a fapana o ka no ba tšhupe wa thwasa ga moremi ba tlo go thwasiša ka mokgwa ba thwasišang
wa ba tšhupe wa thosa ga malefo o tlo o thosa ka mokgwa ga malefo ba thosang nto botlhokwa ke gore a na ka gare ga thoso ya gago o tseba eng mara go o ka nyaka go tšea thoso ya ga malefo wa nyaka go e compara le ya ga moremi o tlo ba le bothata because melao ya malapa a senke ya swana ge modimo wa gago a go rumile ga malefo gore re go rumile ga malefo a tseba re ga malefo ba thwasiša jwang ga go roma ga moremi o go roma ga moremi a bona gore ba ga moremi ba thwasiša jwang batho ba bang ba ile ka thomo maloba entate morotabe ke sa lokiša e nngwe ya gore re na le probleme tša dingaka tša go no re ge ba gabo lethwasane ba ile go phekola lethwasane le ngakeng ye nngwe di tloga fela o no re thwasane le batlo le bolae ntsa montšha ngwane o ka pela ngwane o batlo mmolaya kgane motho o ria dilo tše ka lebaka la gore o nyaka tšhelete motho o ria dilo tše ka lebaka la gore o nyaka mathwasane lethwasane ga re le nyake ga re le bitše lethwasane le ya go thwasa ngakeng ka lebaka la ge badimo ba monyaka gore a e ngakeng ewe bana ba bantši ba senyagaletše ke thwaso tša bona be ba le dipolekeng tše right mo badimo ba ba nyakang ka lebaka la dingaka ba re ile gore bana ba le ba tloge mo badimo ba leng gona ene nako nngwe bona dingaka tše di felang di bolela di re tloga moo ba tlo le bolaya ba ruile ba re a ba fe bana ba tsela ya gore ge le tloga ngakeng le ria jwang go ne ngaka tše di hlokang maele a gore ge le thwasane ge le tloga thwasong ye nngwe le dira jwang thwaso e swana le koma ge ngwana a ile komeng o swanetše a boe a loge a ye gomelwe gare ge o le lethwasane jwale ka modikana santse o ye o goroge o a loge o tsene ka gae badimo ba go bone ene thwaso e swana le koma ga o bolle gabedi ge motho a itšwa thwasong a sa tsebe selo re kwana ka go rutana dihlare re ya go ruta mo o neng mathata gona motho monna a ye komeng gabedi ke bolela ka monna a ye komeng gabedi koma ge o e bolotše wa be wa tšea le bogwera a go no re ba re ngwago mo bophelong o ka ya wa re ba ra ka bolla tšona sa le ke belegwa ke itsebe yeo le thwaso e jalo ke mo ke reng badimo ba ka se go šupetše ka lapeng le ba tsebang gore a o yo boa le bongaka bothata re na le difamily tše e leng gore ge di bona ngwana a le ka gare ga thwaso bona ba kitima le dingaka ba ya go phekola ngwanola gore ba mo senyetše bongaka ba gage ka nako ngwana a be a bajwa wa e lebele sa kitimi le dingaka tšeo before ngwana a ya go thwasa molao wa lethwasane a le nyakišišwe le ka gare ga thwaso ba tseba ba bantši ba batlang mo go nna ge ba etla go lebelela lethwasane la bona ke a ba botša gore ntho e le nyakang go e dira e kgonege ngwana ga a rwele koma tša batho a di rwala di fetše if a tsebe sehlare sa go alafa bolwetši ba mogopolo ke tla mo ruta bolwetši boo motho a swanela go goroga go feta gabedi o gorogile ebile o sa bua wa goroga ebile wa bua goroga ebile wa bua wa goroga o fetša o hlabile kgomo tše 5 wena o goroga kgomo tše di tlo hlola tshenyo badimong ba geno o tsebe gore ge le le gare le hlaba dikgomo kua ga geno ba goroša wena o nonnoši o hlola bothata kgorong ya geno gobane badimo ba tlo di botšiša gore kgomo tše ke tšang ka re motho ga a goroga re nyaka kgomo e teng ya go tsentšha bagalabe le go leboga bagalabe le pudi re nyaka ye tee ge e le rone modimo o motee wa mogalabe ge e le rone modimo wa mokgekolo re tla nyaka le pudi ya tshadi so a re tlo kry-a e le gore motho o motee o hlabetšwe dipudi tše 5 ge e le ba bararo go no mongwe re tla nyaka le nngweo mara motho a tlo goroga gantši cause go goroga ke tšhelete modiro ke tšhelete motho ga a thwasa santše before a thwasa e go botšiša ngaka ye gore monna modimo o thwasitše kae number 1 ke thwasitše ga mamang o tseba eng mo bongakeng a se phoso gore ngaka o e botšiše o tseba malwetši a makae ya wena o alafang
ke tseba malwetse a maka o alafile bomang o tseba go bea motse o thegile eme kae a se lebaka la go sekiša ngaka ke lebaka la gore o tla bo tenyakela tsela gore ke thosa plekeng e right na wa nkwešiša morota ngaka santše before batswadi ba iša ngwana le bakgoro ba iša ngwana ba ye ngakeng ba ye go botšiša ngaka gore ngaka ka ge ore o amogela ngwano o a tseba go thwasiša na ngwana o a thwasa re a mmona o tseba go thwasiša setšhupe o gorošitše ba bakae o ka semphe maele a go thwasiša o senke o thwasiša ngaka ngwano wa borena re a mmona shu le re o swantše a thwase dipheko a be le manaka o gorošitše ba bakae ba manaka o le a tseba a hlamiwa jwang before ngwana a thwasa re swanetše re cancele family and family swantše ikwešiše gore ngwana ga ile go thwasa o tlo bua leng kgorong ya ga bo bona lebaka ke gore dikgomo a ka di hlabela ka lapeng la gabo le dipudi a di hlabela ka lapeng la gabo fela a hlabele papage le mmage ge kgomo ela e hlaba o bitša bagalabe ba kgoro le bakgekolo ba kgoro taba yela ya gage e ya mamedimo ya kgoro ka moka and then go botlhokwa gore kgoro e tsebe gore ge e ile go thwasiša nna ke le moremi e tlo goroša eng ka gae ngaka moremi o thwasiša ngwana rena eng leng ka mabaka a mafe o mo ruta eng leng a na o ile a goroša motho na o ile a thwasiša motho na go swana le ya koko ga e le so motho ga ile o mogolo re a mo thwasiša go mo imolla a ka se thwase go swana le bana fela tše badimo ba gage ba dinyakang re tlo ba direla a re thwasiše go ya ka kgopolo yaka ke thwasiša motho go ya ka medimo ya gage gore e nyakang and nna a gone gore nka re modimo a re ke nyaka gore ke sepele so nna ka bea lepheko nna sa ka itlo ba maele koko ga ile re modimo wa gago o nyaka gore re dire so gona gore re santše re bereke so le so le so le so le so taba badimo ke bothata before motho a ya thwasong go nyakega gore a kwešiše ene ge o ka re o ya thwasong wa hlahla ke motho wa senkeng a thwasiša o tlo ba le bothata gobane o nyaka gore motho wa senkeng a bolla go hlalosetše dilo tša ka komeng ene gore a re nto ya kgonagaleo ebile e ka se tsogile e kgonagetše cause o tlo go fa maele a nto ya a seneng le yona then ge e le gore wa setšhupeng ya ka mogalabo o kweleng ba re wa thwasiša o thwasiša setšhupe o tswe le family ya gago le monyake mo kgorong le ge le sela ya go thwasa go yena le no ya go tšea maele ke mola ke re morota ka sontaga ke kgopela difamily tše di nyakang go lata batho pele ba lata batho ba tle ba re batamele le ge ba ka romela ba babedi ba bararo ba tle le buka ba tle ba ngwale gore modimo go o molata go riegetšeng leng and then before ba tlo lata modimo ba be ba tseba re nto re e dirang mo kgorong ke eng bothata ba batho ba bantši ba dira dilo kgorong ba senke ba di nyakišiša pele so nako ngwe go nyakišiša selo a se gore santse o porofetwe o swanetše o hlalosetšwe gore ke le mongaka moremi ke emi mo ke emi ka mabaka gore ke nyaka go thuša setšhaba bana ba modimo ba ba sokolang ba seneng selo malapeng a ga bo bona ba tle mo radiong ke ba hlahle ba ba epeletšweng dilo ke di epololle gobane ke tseba go epololla ba e leng gore metsi ya bona a bane boroko ke tle ke ba thuše ka yona gobane ke kgono ntšha dilo tšeo di dirang gore batho ba se ka ba le boroko ba e leng gore ba bajwa ke tle ke ba alafe and then ba e leng gore ba nyaka sekgowa ke kgone ba iša docteng gobane ke bereka le doctor sekgowa then go o tloga docteng ya sekgowa o palela doctor sekgowa e bereka le ba sepetlele o ya sepetlele so ge o le ngaka ba family ba seke ba tšhaba go go botšiša gore ngaka ye re e dira jwang santse o be le maikarabelo ene o tsebe gore o araba o reng o arabela nto o e tseba ene yo o sa e tsebeng morota a o e tsebe
ke fela ke bolela ntongwe ke re nna ka sekereke a ke tsebe go tseba mokgekolo wa gešo ke yena a tswang go thwasa metsi a tšea lehlaka la boporofeta ke yena a ka arabelang tša sekereke nna ke tla arabela tša bongaka ge o ka tla wa mpotšiša ka koma ke tlo go araba go thoma mathomong gore koma e hlamiwa uang ge e tswa ya bogwereng go riwang ge e ya go aloga go riwang ka morago ga ge e alogile re riang if re go fa lenaka melao ya lenaka ke le o ria so o ria so o ria so o ria so ge komela e tswa re dira eng lenaka la koma le hlamiwa uang ke tlo go botša gore lenaka la koma le hlamiwa ka koma geno nka se tle ke le kukile ka re šhiliwe re ne lenaka la koma geno re ne lenaka la go sepela o thekga dikoma ke manaka go fapana so bongaka koko wena o motho mogolo o sepele le bana ba bagešo o nyake le bagalabe ba babedi le bagekolo ba babedi a ke nne bothata ba re le ka tla ka le hlalosetša ka bona fela a ke nyako gore ke tla go thwasiša ke tla lwa le badimo badimo ba go romele mo santšeng o thwase gona ke lebogile kudu ntate moruta nako e re šaile go sa re gona mo ba ba hlokang thušo ba ka tla ra ba thuša ba kgona go ka thušagala ke a leboga ntate mo go ba le nnete ya gore ka nnete badimo bona ba gona mo go nna na wa bona mo re leng gona gone jwa le koko re be re tlile dipolelong go kwa mathata go netefatša gore o ne le badimo ke ditaola o tlo tla go sasa ke tlo go tšhollela tšona ke tlo go bontšha pele ke di tšholla gore ge ye e ka ema so ra ronabo ge ye e ka ema so ra ra o nabo ke tlo go bontšha go sasa ke a leboga re leboga moroka ba ka leletšang tate malefo nomorong ya 072-133-6761 072 gannyane mama 072-133-6761 go ba nna go 079-590-4576 go tšwa go nna išmaiš